Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái ókkol, añí onorár muúntu ekkán kissá hoiyúm. Tóile kissá kaháni ókkol fúniyóre éntu kessú notija baáir. Bicí bála, kessú cíkibálla, kessú dase añáráttu kessú learning óde eriya. Éntu cíkibar kessú táke. Tóile añí ekkán onorár sámne ekkán kissá hoiyúm, incálla onorá céc foijjonto fúniyum, no thaniyóre, tóile añára éntu kessú dase cíkibar faiyúm. Tóile kissá hán óilde báiyain, uggúa manúic goór ham goríyoré solto, mozduri goríyoré, tóile bosór andháre ham gorér, ham gorér, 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 boóut kal foijjonto goijjé. Eddin dase hamor mazé no uçé. Hamot zettór mazé no uçé, bose hoódde, aijja ibá hamot kiyólla no óile manúic ibá. Ibáre dase tolob hom ódde fólla, ibáre tolob barái diyum. En bóli hoiyé, tarfore hamot zettór mazé giyé, bose dase tolob horé baráiyore diyé. Tolob barái diyé, dóro age zodi 1300 tiañ dile, yá dase 1500 tiañ, 200 tiañ barái diyé diriya. Tóile zettór mazé tolob barái diyé, ibáye nomaz dikké óde, ham gorér, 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 boóut kal foijjonto gorí félaiyé. Arek din dase óde hamor mazé no uçé. Bose hoódde ibáre añí foóila gerazir goijjé, tiañ hom óiye bóli thári 200 tiañ barái dilam. Yá dase arekbar gerazir goijjé, abar hamot no uçé. Ibáre dase foóila zibá añí tiañ barái dilam, ibá dase homai féla foribó. En bóli hoiyóre planning gorí táikke, báfiyóre en táikke. Tar hoddin dase óde manúic ibá hamot aiccé. Hamot aiccé, ham gorér, gorér, gorér. Yá baade dase ibáre tolob neledde. Tolob diyar somot hoódde tuáñre tiañ zibá 200 tiañ barái dilam, ibá no diyum. Tóile no diyum en hoiyóre, yá dase, tarfore dase tolob ibá no de. Óde age zedún dito, édun der. Te édun der ar nomaz dikké. Foóila dile édun nomaz dikké. Óde dase ibá ham gorát asé. Aijja tiañ homai diyére aró kessú no hoó. Tóile bose hoódde, tuáñra to añí foóila din, tuñí gerazir goijjó, tuáñra añí tolob hom óiye bóli thári tolob barái dilam. Kessú no hoó. Yá dase ammáttu dase tuñí gerazir goijjó, tuáñra añí abbar dase tolob dase homai dilar, iyó kessú no hoór. Obosta ki? Étunor mazé manúice hoódde bosore, bos, añí ki hoitám? Tuñí añáre zedin dase tiañ barái diyó, édin añí gerazir goijjí de, édin dase añár góror mazé uggúa fua óiye, añáttu uggúa fua óiye, añátolla bóli, añí mone mone tháaijjí de, añár fuar rizik loi ainné fuaye fúañti. Te hísafe Allar torfóttu de ibá rizik hána diyé, 200 tiañ zibá barái diyó, ibá añár fualla bóli borat faiyé de, añí éilla dile dile añí éilla gorí táikkilám. Abar zettór mazé tuñí forottú dase ar din gerazir goijjí de, tiañ no, tiañ dase homai félaiyó. Édin dase añí gerazir goijjí de, kiyólla hoilé añár góror mazé añár ammaijan dase entekal óiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tóile yíanolla bóli añí buzí de, óde añár ammaijan hoóde duniyattú zaibar somot de, óde fúañti rizik loi giyé goi, íballa ziín añí faitam dase, íbar rizik dase óde homi giyé goi, kiyá íbar íba loi giyé goi. Añí yían buzíyore añí no mati diri. Hotá yían fúniyore bose báfer, ó. Tóile báiyain, uggúa mozdurottún hondilla hondilla buzónor maadda asó. Añára aijja rizikolla bóli mori zargói. Ze rizik niki añárar duniyar mazé aibar dase 500 bosór agottú óite Allah taalaye mukorror gorí félaiyé. Tóile añára báiyain rizikolla maramari di félair, kissú hoijja di félair, anbon ói zargói, iín bicí golot ham. Rizik hoóde íbaye insánore dase eén báfe tuá zendilla niki moote thaim fúran nanore tuá. Manúic uggúa thaim fúrai zaibou de yíanore moote sai de ki, zedin thaim fúrai zaibou, édin moote loi zaibou. Moot ói zaibou no né? Tóile báiyain ókkol, rizik hoóde añára ziín fai, iín beggín Allah taalaye añárar hudú matahát manúic táke, ítaralla uddúa di raké de. Tóile iín dase kissá ókkol fúni fúniyore iín dase añárattún kessú dase ibrot hásil gorón eriya. Tóile añárar matahát zodi hudú maincé sore dóile, te Allah taalaye añárare ítalla rizik dibou. Añára zodi endilla maincóre diya tuá gorí dóile, Allah taalaye maincóre dibolla bóli iín añárare di rakíbou. Tóile añára beggílinore, beggílin dase, añára dase, añárar musaadar átore baraiyum. Hái no fare de endilla maincóre modot goijjum. Endilla dase soli firi no fare de endilla maincóre modot goijjum. Incálla Allah taalaye añárare dase rizik ókkol borabor gorí di zaibou. Allah taala añára fottíek zonore e dase endilla bála bála kissá ókkol fúniyore nizor dase zindigire thík goríbolla toufik dan gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái, enekká ar ekkán hotá hoi zai, endilla de asé kissú de asé dórmor babote hotábattá uçíbo incállah. Añárar channel mazé zodi noiya de óile, onora de asé subscribe gorí rakíba. Cúndor gom lagile, onorattú interest lagi de óile like goríba. Honó hotá hoibar tákile comment gorí zanaiba. Ar de asé endilla de asé fuañijja ókkolore zanaibálla mone hoile share goríba. Beca beci cúkuriya, cúru céc foijjonto faida anolla. Assalamu alaikum.